Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Ama Lowalangima, mabörötaigö khöma wanuriaigö taroma li Lowalangi ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Tolo genonimö fofa'abölö, ba he göi banua Niha Keriso, samondrongo ya'ia, ya falukha ira wa'ebua dödö Geheha Ni'amoni'ö andrö. Ba döi Yesu Keriso mabörötaigö halöŵöma andre. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, tohugö wamalua halöŵö fa'omasi Keriso. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba Gamambu'ula Li si bohou, ba zura Halöŵö Zinenge 4, ngawua si 13 irugi zi 31. Ba si ya'a ni'angerönusida, tabaso ia ba ngawua si 20, me imane, "Tebai sa khöma lö mawa'ö ni'ilama nirongo dögi dalingama." Molo'ö nidunödunö ba soida Indonesia andre. So zi tobali strategi ni'oguna'ö penjajah soida Indonesia meföna, ena'ö ono mbanua lö lafalua wolao ba niha penjajah andrö, ya'ia da'ö lafeta-feta'o. Da'ö zalua khö Bung Karno meföna, Bung Karno ba he göi ya'ira sonönia'ö ba perjuanganra, wangeheta ya'ita ba zangosawoyo andrö. Latibo'ö ira, lafabali ira moroi ba niha sato, labe'e ira ba gurunga, ba la'otu'ö ira irege lataögö wa'amarase mboto ba fa'amarase wangerangera. Ba hiza, ha börö gohitö dödöra ba wamalua fa'atulö, ba fa'asökhi ba niha sato andrö, lö ata'u ba lö awuwu ira ba wamalua si sökhi andrö. Folohi femöna ba fangeheta barö mbawa zangosawoyo andrö, ba gafuriatania lakhamö ba a'osu. Andrö dania wa merdeka Indonesia. Heŵa'ae lafeta'u Fetero ba Yohane, ba lö khöra fa'ata'u ba wanuriaigö, ba wamaduhu'ö Yesu ba niha sato andrö. Fa'ahölihöli dödö alua ba wamadöhö fökhö ba niha sombuyumbuyu töla ba döi Yesu Keriso. Ba fefu da'ö no teturia ba niha sato. No oroma wa'abölö Zo'aya andrö si tebai la'ositengagö niha. Fetero ba Yohane lö farai ira ba wanohugö halöŵö fanuriaigö Turia Somuso Dödö andrö. Ya'ita göi fefu si sara lala wamati, da ta'angeranusi, ba da ta'a'aro'ö ita barö wamatörö Geheha Ni'amoni'ö andrö, ba wanohugö halöŵö fa'omasi Yesu andrö. Fameta'u ba wanohugö halöŵö fa'omasi Keriso andrö tola tohare ia moroi ba gotalua mbanua Niha Keriso, ba he göi moroi baero. Soroi ba wa'aurida andrö ya'ia na so wa'ata'u ba na so wangiwa dödö ba ngawalö wa'amarase salua. Soroi baero ya'ia da'ö na so zonönisi ya'ita ba wamalua si lö faudu ba daroma li Lowalangi. Börö da'ö, da ta'a'aro'ö fa'abölöda wanohugö halöŵö andrö irugi gamozua. Böi atage ita, tohugö wamalua halöŵö fa'omasi soroi Keriso andrö. Tafuli talau mangandrö. He So'aya, saohagölö daroma li Lowalangi andre nirongoma, ya mowa'a ia, ya tedou ia ba wa'auri mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö teturiaigö daroma li Lowalangi fefu ba niha sato. Ba döi Yesu ma'andrö saohagölö, yaduhu. Ha irugi da'e gangerenungada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na öfalua zi manö ba no öhalö halöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö, ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö, ya'ahowu.